voin hi ni som paruk September sang ni som ni panga thole ni nia hei tuna kan mulai futsal huna hian khale October tha hian tournament futsal tournament hi chuan thar mi puite kan bei sei ve khop mai ta chuan hetiang ang kumna kan manang mai ni to lawa grass pha ve nge hi kan tuma chuti ni rol chun kai ve la hian ani puiom na tur gallery siama saka ngai boka chu vena hian hei abu tan nan keni a chuan natlang hi kan ti chia lawa ram nei tu te kain ti mai zela hun kal to tangin ram nei tu ten voina ma ni ta anga kan mun le avel te futsal ground te cheya chua ania ti hian voina hian ma ni poisa thiang tok tho khomin vok te ar te tal ani boka voina hian nei tuna hian an bang tan towa nun sang ai ro ra chu te hi ai kan MC style hi chuan thar te tan chu kan motor tangkai tak mai atul na huna pinga kan man tura motor kan nei nia hian bor dar te ro ra te rot balu en kim cement te min phur sak thin tu ni driver hi kedia Mr kedia ni tuna kan mulai te hi sara mo ete sara dikate mga inun mangtran commander ania amoy am chun an kim hi phui sui thin ani mai mai ni MNF chu ni se pura ba thang mo ya tur fel ania hil ti theina riu hi ne ni ma se man hi chu azet piam ru ve party pe chu tiang chu ni eng kima in siam ram mai thei chi ni ani chu ambang hi som nei beli la chu kan veng man son viewang ati mai mai ni ha to sol khat sa ta te ya hi chu lara chuan than ni pui in se sang sim thai tro siam vela pa ni ya tu na hian ei na an zau tran to tu na hian a khet lampang an bei chau mek bokani tu na hian an ti fel chawa heta kan chairman te ani hi futsal pokel em la ma semin tui pui ber tu nia kan lom thin khop mai khel thin te po mai ke ni futsal siam tur nei hetiang aman roman vel hi chom ni tin hian mi pa in zanga thoin nei chen ja hi somnga yang chon budget in siam ania una hian thakha chung siam tu mania hetlai na sin moi takte hi khale a chuan alo par talanga hetlai futsal hun nom em mai hi vain jo boruak ko anuam khop maya tlai huna hian pathian in rema ti tur angai la khale a chuan tournament nuam tak chuan thar lalpa mi ten kan man he nge hi kan be se ni